Hojis või Lojis oleme Raid Koguta. See on poolakate kõige suurem vanatehnika üritus. Siin nad on Puhanka mehed. Siit tulevad Ford Transitid, siit tulevad FSO Poloneesid, sealt tulevad Ameerika autod, Mazdad, Škodad, GMC-d. Umbes... Bravo, Estonia! Bravo! Hurra! Bravo, hurra! Dziękujemy, že přijehaliste! Nii on, sellise melu on ja siin on väidetavalt umbes 2500 autot. Korrutage see rahva arvuga, kui palju siin sees on. Ja ei ole tegemist, et see on vana tehnika ja hea tegevus üritus. Et ega see tehnika on kõik see, millega me igapäeva sõida. Aga see ei ole mingisugune musta numbri tehnika. Wartburg, ega selle varre mees ei sõida igapäeva selle autoga. Ja tema kere number või tema ralli number on 1036. Siin on Škoda 110 2073. Vaat see on Poola. Sealt paistab Nüsa. Ja siin on nagu ma ei tea mida kõike siin on. Eestlased, Uuniklubi. Selline on üritus ja selle kõrval on kõik ka meie organiseeritav Uuniklubi talveralli on suhteliselt vaikne tavaline üritus. Loomulikult, mis on ka käinud Uunikute talverallidel, näiteks SL. See on küll abiauto, see loomulikult see Audi ei ole, aga ta on, aga siis on näete, siin on 565 Raid Koguta, Fiat 500. Loomulikult Poola tatitopsid, Malšid, Pastiga Kaalam. Ja nii on. Selline on nüüd see fannimine. Siin on FSO Polonees kastiga. Seal taga on Poolas sõjaväe endine auto. See peaks olema kunagi nii iltsid. Ta nimi on Honker. Honker. Siia maani on Rootsi või seal Rootsi vabadus Poola sõjaväel Honkeri. Seal on minu absoluute lemmik. See on Lublin, Taevo. Mõlemad on sellised Strash, ehk siis tuletõrje. Volkarid. See on kõike. Siin ei ole, muidugi Lublini eelkäija Žuk. Oi, vabandust. Ja moodsamad autot tulevad hiljem. Lantsiad, Ladad, Fordid, kõik. Selline on nüüd Lodzis, on Konna ralli 2024. 2500 autot ja mingisugune, kui palju tuhanded inimesi. Aitüma!